Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame juba AutoCAD Civil 3D-s detailsema disaini loomisega. Olles eelnevalt importinud InfraWorks 360-st kontseptsioonlahenduse, siis nüüd me jätkame detailse disainiga ja seda juba AutoCAD Civil 3D töövahenditega. Peaasjalikult me töötame profiili ja telgjoone redigeerimisega, seega näiteks on mul võimalik liikuda home-paanile ja luua Profile View, Create Profile View. Klikkides nupul Create Profile View, saan lisada profiili vaate ja sellel profiili vaatel ma leian ka enda uue profiilijoone, mis on siis InfraWorks 360-st toodud ja see on see optimeeritud lahend. See aga ei tähenda, et ma pean selle juurde jääma. Siin Civil 3D-s ma võin seda veelgi redigeerida, kasutades juba Civil 3D töövahendeid. Muu hulgas võin ka siin objekti punkte eemaldada lisada või siis redigeerida neid läbi Geometry Editor töövahendi. Selle alt leian ka tabeli põhise redigeerimise, kus on teostada endale meelepäraseid vajalikke muudatusi. Näiteks üksikute lõikude pikkuste redigeerimiseks. Võin üle trükkida vastavad väärtused. Lisaks saan mõjutada ka nurkasid grade in ja grade out. Tabeli kaudu on seda väga mugav ja kiire teha. Oletame, et esimene on 0,5 ja ka ülejäänud vastavalt. Tüüpiliselt me oleme huvitatud ümardatud väärtustest. Olles vastavad redigeerimised teostanud, võin sulgeda ka vastava tabeli vaate. Redigeerida võin ka punktides tirides, nii nagu ikka AutoCAD Civil 3D-s. Mul on võimalik mõistagi ka redigeerida otste kõrguslikku paigutust, nii et nad oleksid täpsemalt paigas meil maapinna kõrgusmudeliga ja ka olemasolevate sõidutede ristumistega. Mul on võimalik kiirelt lisada sellele profiili joonele ka erinevaid silte. Selleks on klikkida Edit Profile Labels. Valin seejärel profiili joone ja nüüd ilmselt on mul olemas ka varasemalt tehtud juba profiili siltide grupp, mida rakendada ka sellele profiili vaatele. Selliselt ma saan väga kiirelt ka sildistada enda olemasoleva uue disaini. Lisaks sellele võin ma soovida ka redigeerida telgjoon. Telgjoon ehk horisontaalne disain. Ka telgjoones kehtivad samad tööpõhimõtted, kus siis võin lisada punkte, muuta lõikude kõverusraadiuseid, sildistada ja nii edasi. Kui ma teostan muudatusi telgjoones, siis kindlasti peaksin ka kontrollima, et minu vertikaalne profiilijoon endiselt oleks kooskõlas. Kui profiil ja telgjoon on paigas, siis järgmise sammuna soovin ma kindlasti luua ka koridormudeli. Koridormudeli loomiseks on mul aga vaja ka luua sõidude ristlõige, ehk assembly. Standard assembly on saadaval ka tool palette paletil ja antud näite juures ma kasutangi lihtsalt basic assembly. Kuid loomulikult võib selleks olla ka täpsem sõidude disain, sest me ikkagi räägime detailsest disaini loomisest. Kui sõidude nii-öelda ristlõige või assembly on loodud, siis järgmise sammuna võime me liikuda juba koridormudeli loomiseni. Selleks klik ma koridor nupul ja siin määran vastava telgjoone, valin profiilijoone, valin loomulikult ka assembly, seejärel ka target surface, annan ka loodavale koridor mudelile nimetuse, näiteks side pathway ja seejärel klikin OK. Baseline ja region parameters dialogis klikin set all frequencies ja muudan näiteks kui tihedalt vastavat ristlõiget või assemblit kasutatakse. Seejärel klikin OK, seejärel klikin apply ja prebuild corridor ning väljan dialogist OK. Kui koridor on loodud, siis klikin koridor properties peal, liigun surfaces peale, inglis on siia ka perimeetri boundaries ja corridor extends as outer boundary. Klikin apply, rebuild ja OK. Sellega oleme loonud ka koridor pinnamudeli surfaces ja side pathway. Mul on võimalik see valida ja seejärel kasutades object view näha ka selle esitust, nii nagu detailne disain on seda ette näinud.